bajoget tu, cubo-cubo ka katigo pulo, salindih dari kojo. Bunyi basalamaik Pak Guru, salam suntuak ka bakeh mamak dunsanak, dalam iko salam dari kito, jo kawan-kawan Salindih Group tadi kojo. Tolong Lasri, naiak di lagu niko baliak, masuak aia di rumah kami Lasri, pasan kito, Bang. Baa jo Om Pancaseka, eh? Hah? Tingga ado tu. Hah? Putra? Dia Pancas, dia nambah merek, nak buliah di duto yo, tu merek di pangka. Ya, dari dia Bang Yoga bana, saketek pasan ka bakeh Lasri. Lasri, jan nan jarang-jarang pulo lai Lasri, kok nan jarang-jarang tu biko banyak nan dapat biko. Pasan Bang Yoga, Bang Bani, sarato jo kawan-kawan nan katigo pulo. Itu dia produksi, sabananyo juo. Semua dalam tujuan. Eh, tampak, jalan.